RVA Rvwàng shv̀ngkà táshìnøng we vpǿ we pèmènvm chv̀ngrì shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèni tiqkvt vdè pvlacè dvpvt jø̀mciqrì taq tashìlv́m wàí. Shvgøp Zaywà boq 62 tø 1 ciq kèní 2 ciq hø. Ngà dø̀ng nøt í shø̀m wa gvray kaq cv̄nòe. Ngà gúngshà shvlut lúnlv́m tvrà nø àng taq kèní wa íe. Ngà lúngdø̀ng nvng ngà svng shvlutshú nø àng wa íe. Ngà dvkv́m shírà célzàng zùng nø àng í rvt. Ngà kaq dvgvp gø màjúr shø̀ng lòng. Marku lèga 11 tø 24 ciq kèní 26 ciq hø. Wervtnø ngàí v̄la nìni, namaqí vjú èrøtnøng kvt èrøtshìnøng dv́ngte pà ínìgø lún bǿà wa èkv́mnøng kèní nø èlún daqnønge. Namaq èrøtnøng, sórí vjú èrøtnøng dvgvp muqlàng tvlvp mø vl we nvpèí gø namaqí nàlénøng rì svng chutnalv́m rvt namaqí nø vsvng tiq gǿgǿ nvng nøt nàyv̀ngkénøng we vl nìnø èchutnanøng. Iwe vsvng kaq namaqí mèchutnanøng nìnø, iwe vsvng kaq namaqí mèchutnanøng nìnø, muqlàng tvlvp mø vl we nvpèí gø namaqí nàlénøng we mvrà svng mèchutna daqnøng v̄lòe. Roma lèga 12 tø 12 ciq kèní 13 ciq hø. Nøt vlǿmshì dvng taq dvbùnøng, dvshá mvhøp we taq nàtøtshìnøng, vjú røt we taq tǿngtǿng wa dèzaqshìnøng, rvcv̀ng cèrì zǿmdv̀ng yv́ng dèbvngnøng, zaqlè vto nàcónøng. Dèni tá lún nì we shvngbe kaq svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.